រុនសួស្តីអ្នកសិក្សាទាំងឡាយស្វាគមន៍មកកាន់ channel រៀនជាមួយខ្ញុំហើយសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងសប្បាយចិត្តក្នុងការសិក្សាភាសាបារាំងជាមួយខ្ញុំអូខេហើយយើងចូលដល់ទំព័រទី42នៃសៀវភៅ Édito ហើយខ្ញុំបានបង្ហោះសៀវភៅនឹងទាំងដុំនៅលើ website របស់យើងគឺ www.arm2020.com ណាអញ្ចឹងជាភាសាអង់គ្លេសក៏យើងអាចវាយថា www.arm2020.com ណាចូលទៅ website ហ្នឹងមានហើយសៀវភៅអញ្ចឹងសៀវភៅលំហាត់ក៏មានសៀវភៅដែលយើងរៀនរាល់ថ្ងៃដែលខ្ញុំបង្ហោះហ្នឹងក៏មាន CD ដែលអ្នកនរអាចចាក់ស្ដាប់បានអ្នកនរមិនបាច់ចាក់ disk ទេគ្រាន់តែចុចទៅ download យកទៅពលា file ហ្នឹងចេញមកវាមានយើងអាចចាក់បានតាមទូរស័ព្ទតាម iPad តាម tablet អីបានយ៉ាងច្បាស់ណាអត់មានបញ្ហាទេណាចូលទៅពួកខ្ញុំដាក់នៅក្នុង website ហើយបើខ្ជិលចូល website ចូលទៅក្នុង Facebook ទៅណា Facebook page របស់យើង Apprendre Avec Moi ហ្នឹងចូលទៅគឺឃើញហើយឃើញ link សម្រាប់ឲ្យអ្នកនរគ្នា download អត់គិតថ្លៃទេណាអត់មានគិតលុយគិតអីទេ Apprendre Avec Moi គឺអត់មានយកលុយអ្នកនរគ្នាទេអូខេឥឡូវយើងក៏លេខមកមើលទំព័រទី42ថាតើទំព័រទី42ហ្នឹងមានអត្ថន័យឬក៏អត្ថរសយ៉ាងណាហើយមេរៀនគេសិក្សាអំពីអ្វីណាអញ្ចឹងគេដាក់ថា document ហើយ à pied ou en bus មានន័យថាដើរដោយជើងឬក៏ជិះឡានក្រុងអូខេ compréhension écrite អូខេ compréhension écrite écrite គឺសម្រាប់អ្នកនេះសរសេរហើយ compréhension écrite ហ្នឹងអញ្ចឹងគេដាក់ថានេះ Quand ហ្នឹងគេទៅនៅ magasin ណា le magasin du quotidien មានន័យថាជាទស្សនាវដ្តីជាប្រចាំមានន័យចេញជាប្រចាំឬក៏ចេញជាត្រីមាសឬក៏ចេញជាសប្តាហ៍អញ្ចឹងទៅណាទៅណាទស្សនាវដ្តីហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងគេដាក់ថា vélo métro voiture ខាងលើគេអ្នកណា vélo កង់ métro ផ្លូវក្រមដែរហើយ voiture ហ្នឹងគឺរថយន្ត quel moyen de transport les français utilisent le matin តើប្រជាជនបារាំងជាទូទៅគេធ្វើដំណើរដោយមធ្យោបាយអ្វីនៅពេលព្រឹកអូខេ il répond à laquelle question ហ្នឹង il répond à la question មានន័យថាវាឆ្លើយតបឬក៏ពួកគាត់ឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរថាអូខេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏លេខមកឃើញក្រាបគេគូណាឃើញអញ្ចឹងដំបូងគេបង្អស់គឺមាន voiture 71% à pied 39% en bus 13% en vélo 13% métro 12% en train 6% ហើយនឹង en scooter ou à moto scooter ហ្នឹងអាម៉ូតូទុយណាត្រឹម 50cc ចុះក្រោមហ្នឹងគេហៅ scooter ណាភាសាបារាំងណាប៉ុន្តែអា 100cc ឡើងទៅលើហ្នឹងគេហៅ la moto អូខេអញ្ចឹងវាមានខុសគ្នាអញ្ចឹងនេះជាក្រាបអ្នកនេះអាចកលេចមើលទៅឃើញអូខេអត់មានប្របាទេហើយខាងក្រោមនេះគឺមានអត្ថបទខ្លីពី3ទេពី3បន្ទាត់ទេដែលគេតាក់ទងនិយាយអំពីប្រហែលជាតាក់ទងនឹងមុខរបរឬក៏ស្អីមួយហ្នឹងអញ្ចឹងយើងទៅអានទាំងអស់គ្នាខ្ញុំនឹងអានអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ហើយនឹងបកប្រែតាមលំដាប់លំដោយតែម្ដងអូខេ genre ouais 37 ans infirmière Sophia OK 38 ans médecin nous le matin nous allons ensemble à l'hôpital en voiture c'est plus rapide OK អញ្ចឹងគេថា genre ក៏អាយុ37ឆ្នាំជាគ្លីនិកថាជាការជាពេទ្យហ្នឹងអញ្ចឹងណាហើយ Sophia នេះអាយុ38ឆ្នាំជាពេទ្យអញ្ចឹងអង្គ infirmière ហ្នឹងជាអាចថាគេរៀនយមថាជាការអញ្ចឹងទៅ medicine ហ្នឹងជាគ្រូពេទ្យវិជ្ជបណ្ឌិតអញ្ចឹងទៅហើយពេលព្រឹកឡើងពួកយើងធ្វើដំណើរមកណាមកយើងមកទីនេះមកមន្ទីរពេទ្យដោយឡានគឺវាធ្វើដំណើរបានលឿនចឹងមានន័យថាគេប្រហែលជាគេបញ្ញាប់ពួកពេទ្យគេត្រូវការបញ្ញាប់ដើម្បីមើលអ្នកជំងឺអញ្ចឹងគេមិនអាចត្រេតត្រតដូចយើងបានទេតែបើលំណាគេដល់ពេទ្យហើយពីព្រោះអ្នកជំងឺច្រើនណាអូខេឥឡូវយើងមើលទី2គេដាក់ថាម៉េច Sabrina ហើយ Sabrina 24 ans coiffeuse ouais. Moi c'est le vélo c'est bien sûr mais le week-end je prends le métro pour aller au centre-ville អញ្ចឹងគាត់ថាខ្ញុំឈ្មោះ Sabrina អាយុ24ឆ្នាំហើយខ្ញុំជាអ្នកអីគេទៅកាត់សក់អ្នកច្នៃម៉ូតសក់អញ្ចឹងទៅខ្ញុំសម្រាប់ខ្ញុំជិះកង់វាល្អណាស់ហើយសម្រាប់នៅចុងសប្តាហ៍ខ្ញុំជិះរថភ្លើងក្រោមដីណាមេត្រូណាដើម្បីទៅកណ្ដាលទីក្រុងcentre-ville ទៅកណ្ដាលទីក្រុងអាចថាទៅទីក្រុងក៏បានដែរណាក្នុងន័យហ្នឹង អ
Ok, là dân mơ tí bây ra thà Christophe. Vậy Christophe nó cứอายุsaiสบายชนะเว้ย pharmacien นี่แหละลูกทนำเนี่ยไว้ทนำเนี่ยเอาไปชี้ทนำมาอย่างไร Tous les jours, je prends le bus pour aller au travail. J'aime beaucoup le bus et aussi le tramway. จังกว่าถ้าจีเรียนรอทั้งไงนั่นก็จีรถยนต์กล่องนะtừ thừa cá hayกว่าโจจัดจีรถยนต์กล่องให้ก็โดเชียจีรถเพลิงกล่องใดนะทางเวนี่อะไรยังเมื่อกันเลยเมื่อตีบุญนะ Emily โอเคจังเนี่ยดามินโกนแต่หลายชั่วโมงจังด่าก็ชั่วโมงโกนจีบซาบารังให้ด่าแต่ Emily ยังไงโอเคอายุประเภทบทชั้น professor อะไร professor นั่นคือครูมือเรียนนะโดยขยมจังวันนี้ขยมมือเรียนตามออนไลน์ขยมเป็นเติมมือเรียนตามเตะขยมเป็นเติมมือเรียนตามสลาเลยขยมมือเรียนตามเตะมือเรียนตามออนไลน์เนี่ยเอาเนี่ยนึงออนเมนเปย์เนี่ยเอาเนี่ยออนเมนเปย์แต่มือเรียนตามสลาได้พอขยมทัวร์การมาตัดตัวมาตัดสายตัดขยมทัวร์มีนการเงียบใส่เนี่ยจังออนเมนเปย์เลยOk, là những cái này mới đến và những với như là le matin je vais à l'école pour apprendre comme les enfants. Chỉ riêng ra rất nhom thua là tôi chướng đã đòi chướng từ lá đôi mình mày đái đôi sợ đái chắc ai thà lá nó đi chơi tẹt quát đi cái thằng mặc lỗ pi cái lỗ ấy cái đá này mà nó sọc kế ở đôi dương mà máy cái chim tô này pi máy cái chim tô này bay máy cái chim tô này nè dụ lên chơi đào rồi okอะไรยังก็เล็กแบบมือขังเลือcáiขังสนามใบnày là entrée en matière vậy chắc này bạn sẽ đây đấy chắc công này dây thạc nhỏ mình sẽ đây nhỏ mình ấy nè cứ cho từ khung website đưa cả cho từ khung page Apprendre Avec Moi download được từ ở mình cất lôi tệ nè nhung chi diêm rồi nè nó này nhung chi diêm mà thua nè nó này sưu trong cá sọc xa ở mình là xong phải đã sọc xa nó cột cồn nè chắc thì mới là écouter et associer les sons aux photos vậy chắc người ta cho sẽ đáp hai cúp cường nèสำเร็จมีในถาสำเร็จเนี่ยเราเนี่ยลือนังชิมมวยดังรูปเพียบจังมาสำเร็จลางกล้องวิลืออย่างไม่มาสำเร็จมาโต้วิลืออย่างไม่มาสำเร็จลางวิลืออย่างไม่ให้สำเร็จรถเพลิงวิลืออย่างไม่นะจังมาเนี่ยต่างกันเนี่ยลือถาเล็กมวยสำเร็จไอ้เก๋ลานจังได้เล็กมวยปันใต้มาเล็กปรังหรือก็เล็กบ้วนหรือสำเร็จลานกล้องยังได้เล็กบ้วนเล็กปรังอะไรทั้งหมดโอเคนี่จะอุทิศฮอปให้สตับดอยคลุนไอ้เนื้อเตะนะเล็กเตี้ยนี่แต่ตอนหลังอ่านนะเราก็trouver le titre et de l'article นะโจสไวรักlàng vinh nơiประเทศจำลองchương rồi có acting này tại bọt nàyจำลองchương là bọt bọt nè les professeurs sont les professeurs de français b les moyens de transport de français chẳng ta ăn bọt nó mình jำลองchương theo mày ok tìm mua tìm pi này từ này ăn mấy những cái từ này gì les professeurs de français ou les moyens de transport de français mấy tháng b nè jำลองtâm tới cái b Alors, il y a un motif quels sont les trois premiers moyens de transport utilisés par les Français? Mais ta một số bài phơi đầm na chẳng bay na môi đã chi một số bài chìm số bài chìm rớt tim môi vào cái mình ta nó không bay nó chưa chìm rớt tim môi mà ở cái nó khơi là không ca phơi đầm ná là này chia chôn rắn xa phơi đầm ná như kia chắc nên nó khi cái lệnh mưa tới này mưa cam này ta một số bài bay là khi xa phum ná mình này cái on voiture après hay nó on bus chắc xe mà nè chấm lại cái này không ăn bón ngày này không ăn magazine này tỷ buồn là ta associé mình ta coupe cường nè Jean Sophia Sabrina Christophe nàng Emily ok chắc là đấyคือมาโฮมแบบนี้เนี่ยเขาเนี่ยขอกันเลยมือข้างช่วยได้มั้งเนี่ยเมียนเป็ดเมียนเนี่ยอดสอบเมียนครูเนี่ยโลทนามเมียนครูบริเวณนั้นจังcon là cúp cơ mà nó khoai mà nè còn là cúเลยจะเพิ่มเนี่ยเอาเนี่ยมั้งพญายำมือมั้งยำช่วยไก่โอเคอะไรยังก็เลยยำมือข้างกลางเวลาถ้า production écrite ouais et vous écrivez au magazine ouais pour répondre à la question posé dans le document. Ouais, chắc cái ai dương này cái posé le document này nhé. Quel moyen de transport? Bởi thay dương les Cambodgiens, dương chữ Khmer đã les Cambodgiens utilise le matin, mà thay bảo lâm lá nó dương chi ấy kê từ riêng từ Gia Lan từ Phước Ca từ cả từ Đà Lê dương chi ấy kê bảo lâm lá nè. Nhưng từ xe máu nhung cài chùn nè, còn là tăng vì chùn mình đến mấy nào toàn mình này cái xe làm hạt cài nhung cài ấy nè nè. Chẳng là complex luôn á. Ok, chẳng tại tôi là grammaire với mình đã thá le masculin et le féminin des professions.
des professions des professions ណាជាបានត្រូវមាន des professions des professions OK ចឹង échauffement ណា trouver les nombres féminins oui trouver les nombres au féminin ចឹងគេឲ្យយើងរកនាមដែលជាភេទស្រីណា A infirmier oui coiffeuse pharmacien professeur ហ្នឹងអញ្ចឹងបើយើងកន្លែងមកឃើញមាន2ណា3ណា A B D ហ្នឹងគឺសិតតែជា nom féminin ហើយ Allez, il y a le fonctionnement, ouais, il y a le fonctionnement, entraînement, il y a le grade. Le masculin et le féminin est des professions. Hein? Masculin et féminin, des professions. Complétez le tableau. Le journaliste, le journaliste, ok? អញ្ចឹងនេះអ្នកគ្នាបំពេញខ្លួនឯងមកណាគាត់ទៅសេបំពេញតាមគេទៅចុចយើងមើលទី3ទី4អញ្ចឹងទៅចឹងរៀនបំពេញខ្លួនឯងខ្លះបើខ្ញុំប្រាប់ច្រើនទៅអ្នកគ្នាអត់បានធ្វើទេអញ្ចឹងគេដាក់ថាខាងក្រោមគេដាក់ថាម៉េច entraînement នេះតើទៅនឹងការវឹកវើការវឹកហាត់ណា compléter avec une profession au masculin ou au féminin ណា Elodie est musicien Léo est musicienne គ្រូមក musicien ណាអញ្ចឹងអានេះគឺជាលំហាត់គឺជាមហោបពេលព្រឹកសម្រាប់អ្នកគ្នាណាហើយអ្នកនេះឃើញអត្រាមូលគេដាក់ថា cahier នេះ d'activité unité 2អញ្ចឹងបើកទៅចូលអា cahier d'activité ដែលខ្ញុំបង្ខំហ្នឹងមានន័យថា cahier activité ហ្នឹងមានសមុទ្រលំហាត់អញ្ចឹងបើកសភៅលំហាត់ហ្នឹងហើយធ្វើទៅនឹងមានហើយទំព័រហ្នឹងណាទំព័រទី41ហ្នឹងអញ្ចឹងទំព័រទី42របស់យើងក៏បានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយសង្ឃឹមថាអ្នកនរគ្នានឹងសប្បាយចិត្តក្នុងការសិក្សាជាមួយអ្នកប្រងអ្វីមកណាហើយមួយរយៈនេះខ្ញុំបានធ្វើផលិតវីដេអូដោយសាររវល់ពេកណាហើយបុនទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការធ្វើអា poster ហ្នឹងផុសសម្រាប់នៅលើ page កន្លែងការងារខ្ញុំណាមាន poster ច្រត់ព្រះអង្គលមានចម្រើនជនសម្ដេចព្រះនរោត្តមអីចឹងសម្ដេចតាសម្ដេចអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំរៀងរវល់នេះអត់សូវបានផុសមានជាប់ឯមកទៅប៉ុន្តែសន្យាថាចាប់ពីអាទិត្យក្រោយទៅឬក៏ខែក្រោយទៅខ្ញុំយើងនឹងជួបគ្នាទៀងទាត់វិញហើយអូខេអញ្ចឹងអរគុណសម្រាប់ការទស្សនារបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាApprendre avec moiសូមជូនពរអ្នកទាំងអស់គ្នាមានសុខភាពល្អសំណាងល្អរកស៊ីចេះតែមានបានអ្នករៀនកាន់តែឆ្លាតទៅអ្នកមានសង្សារកាន់តែស្រឡាញ់គ្នាកាន់តែខ្លាំងណាស់ Merci pour d'être avec nous